Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин. Ҡуйыусы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәғитов. Тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Гафу ит, әсергә юк. Шәп. Шәп. Да и мне ведь врачи запретили. Эш бар. Ниндәй эш? Шәп эш. Совет нужен твой и помощь. Табылған шәп кеше. Ниндәй ярҙам инде? За это дело так платят, что ни тебе, ни мне никогда это не снилось. Хәҙер бик күп аҡсаны бер генә эш өсөн түләйҙәр. Әйе. Әйе. Кемде? Кемде, кемде? Ниңә ул һиңә кәрәк? Не делился. Не делится. Алтынов, по-моему, его фамилия. А ниңә ул һиңә кәрәк, а? Мин был фамилияны ҡайҙалыр ишеткәйнем. Һин ризалаштың. Ну, аҡса бит. Аҡса. Закончим дело. И на Гавайские острова. Шығыр-мығыр, дөбөр-шатыр. Шәп. Ну? Һин нәмә? Мин тоҡ ташығас та кеше үлтерә алыр тип уйлайһыңмы? Юҡ. Ну, һинең бар ине бит бер знакомый. Тощий такой. Гайсар, по-моему. А? Ну? Эйе, Гайсар бар ине. Ну? Бына нәмә, братан. Һин миңә башҡа килмә. Мин үтенеп һорайым. Ундай гонаһ менән мин йортҡа аяҡ баҫмаясаҡмын. Мин һине ишек аша атлатмаясаҡмын. Әгәр ҙә ошо эш менән Ғайсарға барып йөрөгәнеңде белеп ҡалһаммы, мин һине үҙеңде тотоп һатасаҡмын. Ә хәҙер дүрт яңы ҡыбла. Мин һинең белән бик разоткровенничался. Беләмен, что һин мужик надежный. Но белһәләр анда, мине бит в порошок сотрут. Поэтому мин һине һораймын. Никаких действий против нас не предпринимать. Үлтерәһегеҙме? Юҡ. Жену возьмем. На коленях приползешь. И ноги будешь целовать. Жаль, һинең улың юҡ. Привет. До свидания. Ну и чё? Полный облом. Что такое? Кеше булған. Кеше булған. Нам его нельзя из виду упускать. Конечно. Он же может дурака навалять. А тот, который здесь поблизости ошивается. Понятно. Әсхәт. А? Кем ул? Кем? Һуң әле генә сығып киткән кеше кем ул? Бер кем дә түгел. Әсхәт. Ул әле бер фамилияны әйтте, беләһеңме кемдең фамилияһы? Әсхәт, ул бит, ул... Яңылыш ишеткәнһең, Ғәдилә. Яңылыш. Аңлаймын, яңылыш ишеткәнһең. Ғәдилә, беҙгә бер кем дә килмәне. Йәме? Һин бер кемде лә күрмәнең. Аңлаймын. Ғәдилә, һин бер ниндәй ҙә фамилия ишетмәнең. Аңлаймын. Мин һиңә ант итеп әйтәм. Ул кеше башҡаса беҙгә килмәйәсәк, Ғәдилә. Әсхәт, ул бит әйтте фамилияны, мин бит Ғәдилә, ишеттем. Ғәдилә, онот. Онот. Онот, Ғәдилә. Онот. Әсхәт, ҡурҡам. Апай, арыманығыҙмы? Йоҡлап ултырағыҙ. Бер пиво алайым. Рәхмәт. Стаканчик һәм балыҡ. Рәхмәт. Ҡустым, әҙ генә һал әле миңә. Бар кил бынан, ә? Бар, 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 бар. Ярай инде әҙ генә. Күп һорамайым бит. Беләңме, маңлайыма нимә яҙылғанын әйтһәң, шунда һыйлармын. Это очень просто. Шулай. Һин ҡайсармы? Мин. А ну-ка. Ну, короче. Әнә кәйефең юҡ. Ә нимәгә шатланырға? Да. Да. Ә һине бригадир эҙләй. Угу. Бригадир? Ә күргәм нәмә ти? Тот. Әйт. Мин уны үҙем эҙләп табырмын. Шурка! Оу! Мин бында! Давай. Ысынлап та. Алаһың. Бригадирға барырға кәрәк. Ул минең анкетала соҡонмаясаҡ. Йә, йә, улым, йә. Был, был бит, ни был бит миңә? Йә, был бит миңә. Ҡайҙа йөрөй икән атайың, ә? Әйҙә, был, әйҙә. Был, был. Бригадирға барып ҡуймаһа ярар ине. Нисек ҡотҡарып алып ҡалырға, балам? Так, так. Анализдарың һәйбәт. Мин һинең өсөн шат, Ғәҙилә һеңлекәш. Рәхмәт. Йөҙөңдә ниндәйҙер борсолоу күрәм. Ҡурҡам мин. Һинән бындай һүҙҙәрҙе ишетеү сәйер миңә, Ғәҙилә һеңлем. Һин шундай мөғжизә эшләнең. Ышан. Тик быны рухтары һынмаҫ көслө кешеләр генә эшләй ала. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ундай сифаттар бик күптәрҙә юҡ. Хәҙер һиңә тыныс ҡына йәшәргә ҡала. Эйе, ә бының өсөн инде һиндә көс табылыр тип ышанам. Шулай ҙа ул. Һиңә борсолорға ярамай. Иң мөһиме шул. Юғиһә сиреңдең яңынан баш ҡалҡытыуы бар. Бынан мин беләм. Беләһегеҙме? Мине тормош менән Ниндәйҙер күҙгә күренмәгән бер еп бәйләп тота һымаҡ. Һәм бына ҡапыл ғына ошо ептең өҙөлөп ҡуйыуынан ҡурҡам. Мин һеҙҙе аңлайым, Ғәдилә һеңлем. Мин биргән дарыуҙарҙы онотмайсына ваҡытында эсә барығыҙ. Эйе. Ә һеҙ һөйләгән еп ысынлап та ул нескә. Бына ошо епте өҙмәҫ өсөн һеҙгә тормош рәүешегеҙҙе үҙгәртергә кәрәк. Эйе. Һеҙгә бала кәрәк. Эйе. Бына кем һеҙгә йәшәр өсөн яңы көс, ихтыяр көсө бирәсәк. Бала. Нимә минән көләһегеҙме әллә? Минең хәлемдә һеҙ ниндәй бала хаҡында һөйләйһегеҙ? Һеҙ минең ауырығанымды бик яҡшы беләһегеҙ. Зинһар, тынысланығыҙ. Мин көлмәйем. Мин ысынын әйтәм. Эйе, эйе. Табыуын әлбиттә таба алмаҫһығыҙ. Быныһы ҡыҙғанысҡа ҡаршы факт. Ә бына уллыҡҡа алырға. Уллыҡҡа. Быныһын бит булдыра алаһығыҙ. Аңлағыҙ. Һеҙгә тулы ҡанлы тормош менән йәшәргә кәрәк. Һәм был ҡурҡыуҙар үҙенән үҙе онотоласаҡ. Килештек. Үҫегеҙ үҫәйҙе. Йә, тиҙерәк инде. Сәскә ат, ҡара һин аны, ҡара ултыраһың. Менә шулай. Мәрйәм апай, һаумы, һаумы, Мәрйәм апай. Ни хәлдә? Беҙ ни Аллаға шөкөр, барыбыҙ да иҫән һауҙар. Ҡайҙа шулай оҙаҡ юғалып йөрөнөң ул, ә? Һағынып бөттөм үҙеңде хатта. Ваҡыт туҡтаған кеүек. Курортта ял иттем. Әйҙә ултырып торайыҡ әле. Ултыр, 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 ултыр. Арығанһыңдыр, әйҙә, ултыр. Эйе. Ҡара һин аны. Ирем ял итергә ебәргәне. Бында мин юҡта ҡайбер эштәрҙе көйләргә тейеш ине. Ә мин булһам ҡамасаулар ғына инем. Әйткәндәй, беҙҙең фатир эргәһендә бер кем дә уралып йөрөмәнеме? Милиция фәләнме шунда? Юҡ, юҡ, юҡ. Тып-тыныс. Теге көндө мин башымды иҫәргә һалып һине ҡотҡарғандан һуң һине һорап килеүсе бер кеше лә булманы. Ул саҡта һин килештерҙең, Мәрйәм апай. Ҡара әле, артист икәнһең. Ҡайһы саҡта башты иҫәргә һалыу хәйерлерәк бит ул. Һөйләмә лә, тимәк, бер кем дә күренмәне инде. Юҡ, юҡ. Хатта бер аҙ сәйерерәк тә. Башҡа ваҡытта бит беҙҙең өй эргәһендә машиналар өйөлөшөп ултыралар. Эйе. Әйтеп торам бит. Һағынып бөттөм үҙеңде. Быныһы яҡшы. Айҙар ҙа шаярып йөрөмәнеме? Ниндәй Айҙар? Бәй, ниндәй тип? Беҙҙең улыбыҙ. Мин юҡта тегеләй былай йөрөмәнеме? Бәй, ул һеҙҙең менән булманымы ни? Юҡ. Ә ниңә улай тиһең әле? Әйтеп торам бит. Бөтәгеҙ ҙә бер көндә юҡ булдығыҙ. Бөтәбеҙ ҙә? Эйе. Үҙең дә, ирең дә, улың да. Нисек? Ғаяз күренмәнеме ни? Ҡайҙа йоҡлап йөрөгән икән ул шунса ваҡыт? Әйтеп торам бит. Үҙең дә, улың да. Туҡта әле. Йәле, курорт тураһында һөйлә әле, ни хәл ял иттең? Туҡта әле, Мәрйәм апай, бәлки һин бутайһыңдыр. Ну, бәлки просто күрмәй ҡалғанһыңдыр. Нишләп күрмәй ҡалам? Мин бит суткаһына 25 сәғәт локатор кеүек ултырам. Ниндәй локатор? Бына, бына улай буламы әле ул? Бына ошолай ултырамы? Локатор. Һуң локатор кеүек ултырып бер ни ҙә күрмәйһең дә, бер ни ҙә ишетмәйһеңме ни? Күрәм, ишетәм. Ҡайһы йортта эт олоғанын, ҡайһы йортҡа бет оялағанын барыһын да ишетеп күреп ултырам. Заманаһы насар, ауыр тимәйҙәр. Бәндәләр ҡыштырлашып яталар, балаҡай ғынаҡайым. Мәрйәм апай, әйҙә әле, беҙгә сәй эсеп алырбыҙ. Нәмә, бер үҙең инергә ҡурҡаһыңмы әллә? Нисек тә ҡурҡам шул. Әйҙә. Әйҙә һуң әле, йәс. Алып инәм. Әйҙә. Әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, тиҙерәк. Туҡта, ишекте үҙем асайым әле, яраймы? Әйҙә шуны. Рәхмәт, әйҙә. Хәҙер тышҡа сығабыҙ, әй бит, Айнур. Сығабыҙ. Айһылыу! Һа? Айһылыу, туҡта әле, туҡта. Нимә? Миңә хат бар. Һиңә хат бар? Миңә хат? Кемдән? Белмәйем, ирҙәр ҡулы ниндәйҙер егет яҙа. Ҡыҙыҡ. Ысынлап та ирҙәр ҡулы, әй. Ҡыҙыҡ, рәхмәт. Алия, һин әйтеп ҡуйма, ҡара, Байсарға. Әтеү характерын беләһең. Ай, Яраймы? ул бигерәк инде, уныһын әйтеп тә тормаһаң булыр Яра, ине. яра. Пока. Пока, пока. Әйтеп ҡуй. Ай, тышҡа сығабыҙ. Опа. Так. Айнур. Асылмайым әле ватылған инде. Ай, Аллаҡайым. Мәрйәм апай, мә үҙең асып ҡара әле. Ҡана, ҡана, ҡана. Шуныһы менә. Эйе. Бына бында. Бына бит. Бына асылды, хәҙер асып инһәң дә ярай. Юҡ, үҙең ас. Нишләп? Нишләп ҡурҡаһың? Үҙ фатирың бит. Ас та ин, әйҙә, ас, ас. Белмәйем, нимәнәндер ҡурҡам шул. Ас инде, ас. Ай Алла, балаҡай, туҡта. Мин дә шикләндем бит әле ничектер. Туҡта. Аллаға тапшырабыҙ. Әйҙә. Әйҙә. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйҙә. Әйҙә, балаҡай. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйҙә. Я Хоҙай. Нимә күрәм? Астағфирулла.